Hnub no na, ib hnub tshav ntuj nrig tab sis tus dej no mas daj kawg kiag thiab nyeem kawg kiag na. Yog zaj nphau los xyov cas na. Nyob rau sab Naj Kam na tus no na. Tus dej no los teb chaws Nplog los na. Ua cas yuav mus los cov kua av nyeem tag npaum thiab xyov yog tsw nyoos ntxiag xwb na. Mas xyov yog nws ua nws li cas na tsis paub li na. Ib txwm tshav ntuj no tsis lam muaj ib zaug na. Hnub no xyov lub ntuj yuav rov qab los ua cas na. Yuav mus los daj rhuv kua nyeem toom li no na kwv tij na. Sawv daws saib tau, rau nej sawv daws saib tau na. Nej tseem saib seb tus tsiaj dej no nws txawv kawg kiag na. Tshav ntuj nrig no tab sis nws yeej los kua daj rhuv nyeem toom no na. Los zoo li no na. Lawv muab thaiv ua kheej fais fab lawm, ces nws yog ib tug dej os no, thaum yeej muaj tus dej luaj li no na, tab sis muab thaiv ua kheej fais fab lawm. Ces tus yeej tu nrho lawm tab sis zaum no xyov yog ua li cas na, lub ntuj yuav ntxeev teb yuav nphau los yog cas na. Nws yeej los hlob mus no tshav ntuj nrig na, ib hnub no tau ib hnub ob hnub no yeej tshav ntuj li no na. Tab sis tus dej cia li los daj rhuv nyeem toom ho kua nyeem twb toom ho luag hais tias tsw nyoos ntxiag li no na. Rau saib na, muab tso rau nej saib na, ib qho txawv tshaj plaws na. Nyuam qhuav tshwm sim nyob rau xyoo no 2018 no na, rau lub Naj Kam, lub zos Naj Kam na, sab teb chaws Nyab Laj los Naj Kam na, ho tus dej no mas los sab Los Tsuas los na. Muab qhia rau nej li ntawd na, tus dej no ib tug zaum no txawv tshaj plaws na. Nej muab saib seb lawv qhov kheej fais fab no lawv yeej tso los ntau lawm thiab sis los loj thiab tsis loj los kawg hais tias phwj kiag sab saud na. Tus ciav dej kheej fais fab yog tus tim no na, lawv yeej tso tus dej no puv nkaus los lawm thiab na. Ho qhov no los yeej yog hlob kawg nkaus thiab phwj sab saud los lawm thiab na, mas muab qhia rau nej no na. Sab no mas cov roob ntau nyob rau cov roob ntawd lawm pem mas yog av Nplog los na, yog teb chaws Nplog los na, teb chaws Los Tsuas na, qhia rau nej paub na. Tus dej no xyov nws ua li cas na, tshwm sim los lawm na, tsw nyoos ntxiag cuag li los ib kob nag hlob hlob es nws mam li kuav lawm tej qab vaj sib taug los na. Tsw av nyoos ntxiag li ntawd na, mas muab qhia nej no na. Kwv tij sawv daws saib tau na, muab ntsia rau saib na, yuav muab tso rau nej sawv daws saib. Tshwm sim ntau yam ntau tsav txawv kawg nkaus li na. Sawv daws nyob zoo, muaj dab tsi mam tso rau nej saib dua na.